point. Darjeeling का पानी पूरा ऐसे कर दे, हालत खराब। हमारा दार्जिलिंग एरिया में ऊपर पार्ट में पूरा एरिया को डैमेज करके रखा है। Newly constructed RCC bridge over Dhalung Bridge almost collapsed. The railings have been joined together. हालत खराब है, आप देख सकते हैं। Pringna ma da Raju? Salam nono, re·ba, re·ba, re·ba. Da·ororode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30-ba 50% be·ena an·seng baljokanirangko man·angen. Iakon agana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration, chingara bauniko man·gen? Nono, iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, oko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.